Ring Madura. Kéweh mangalih. Sandang pangan. Inggih, manut kadi daging wecanan Ida Sang Prabu Madura. Nawegang pisan titiang Ratu Sang Brahmana, yéning iriki ring jagat Madura, kéweh inggihan sandang maka miwah pangan. Oyot tan pegatang. Napi malih hara-hura biutuné nénten reredan iriki ring jagat titiangé Ratu. Kadah bégal miwah maling. Kadulurin taler ané nguru gadung ngrusit jagat Madurané. Wénten ipun i rampok, i dusta kalawaning ipun i bégal. Neka ajeng kéweh ngruruh. Bilih-bilih atur uningayang titiang Ratu Sang Brahmana. Sané kal ajeng tuah ketil pisan kapikolihang. Rawuh I Ratu kaliwat Banggi. Riantukan kadi punika kawéntenan jagat Madurané, wénten raris pangrawuh Ratu mriki. Mawasana kalintang Banggi, Ratu. Ngardi kéweh ring Madura. Yaning pit pradé mangkin titiang ngamargiang yadnya sané kawarahang Ratu Sang Brahmana, mawasana ngentikang kéweh iriki ring jagat Madura. Diastun Ratu mraga putus. Nawegang pisan titiang Ratu Sang Brahmana, sané mangkin wénten manah titiangé. Yadiastun anggan Palungguh Ratu sampun maraga putus. Nanging kantun kasangsayan manah titiang. Maka cenepnyané Ratu Sang Brahmana. Makadi manah titiang kantun sumania ri sajeroning panulamen Aratu. Wiréh durung wénten bukti. Ning ngawinayang raris mamanah kadi punika padéwékan titiang Ratu, riantukan durung wénten cihna bukti panulamen Ratu. Sami palsu baos pandita. Mapawiwit durung wénten cihna bukti, kamanah raris, maka sami pangandikan Ratu wantah puyung nénten ja ngega déwék titiangé Ratu. Majarida Brahmana keling sada banban. Diwauné mandeg kadi asapunika wecanan Ida Sang Prabu Madura. Ngraris kacawis saha banban pisan antuk Ida Sang Brahmana Keling. Cening Naranata. Nita cening, cening, naténg bala, prakangga cening dini di jagat Madura. Ujar cening patut sami. Nah, ada nyén lantas buka kakéto wecanan ceningé. Tutuah mula sangkaning patut makejang cening. Tanpa bukti bapa mawas. Tuah mula sangkaning pisaja tenyen bapa, sing jada cihna bukti, ngraos ngarepang katekaning ukudan cening. Jani bapa muktiang munyi. Nah, né Né ta cening Prabu Madura. Yaning cihna buktiané tagih cening tekéning bapa. Nah, jani, jani bapa gumanti muktiang cening. Pang sing cening nyengguh bebab. Maka tetujon bapané muktiang buat munyin bapané. Pang sing nyén cening nyengguh anak kabuka bapa, brahmana puyung, brahmana bogbog nyén ta cening. Panjak cening saksi liu. Dina kalaning bapa muktiang pamunyin bapané, ta makejang para panjak ceningé gumanti nyaksiang pamunyin bapané. Cening wadwatan sangsaya maring bapa. Duh, né ta cening para panjak Madura pada ajak makejang. Né jani bapa mapangidih tekéning I Déwa. Pang sida nyaksiang buat kahanan bapa. Da sangsaya nyén ta cening. Tabiuné suba mati. Pinakaning saranan bapa gumanti muktiang buat pamunyin bapané. Ta tegarang-tegarang tingalin. Ada ipun ipunyan biu ané suba tambis-tambis mati. Urip bapa pang pesu buang. Ipun, ipunyan biu ané suba mati totonan cening. Né jani gumanti pastu bapa, idupang bapa apang ia sida lum-lum gading, apang sida pesu buah.